А фӕстаг азты стыр хъусдард здӕхт цӕуы нӕуӕдзӕм азты ӕрцӕугӕ цаутӕм. Не мбӕстӕгтӕй сӕ бирӕтӕ хъуыды кӕнынц суанг бонтӕ ӕмӕ уысмтӕм гӕсгӕ дӕр. Нӕ адӕмы хъуыдыйы арф фӕд ныууагътой. Уыцы уӕззау дуджы райхъал нацийы хиӕмбарынад. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕм разынд ӕгӕрон тых ӕмӕ хъару, цӕмӕй бабыхстаиккой фыдызнаджы карз ныхмӕлӕудӕн. Нӕй ферохгӕнӕн уыцы тыхст мылазон бонты нӕ адӕмы цард бахъахъхъӕныны тыххӕй йӕ тыхтыл чи нӕ ауӕрста ӕмӕ стыр бӕрндзинад чи иста йӕхимӕ, уыцы ӕвӕлтӕрд фӕсивӕды. Постой форостӕмозы куы рботыдтой гуырдзиӕгтӕ Хуссар Ирыстонмӕ нӕ фӕсивӕд куы слӕуди сӕ розы, уыцы рӕстӕджы мӕнӕ устыты дӕр лӕппутӕ лӕудысты. Ӕмӕ афтӕ куы ӕртымбыл стӕм, ӕмӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, нӕ хъӕуы исты фӕсивӕдон организаци, кӕсы Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды интерестӕ, кусат сыл мӕ сыл, сайттӕ сын тох кӕна сӕ интерестыл. Фӕскомцӕдис уыдис, фӕлӕ уый пост уыдис партийный номенклатурӕимӕ. Ӕмӕ хъуыдис ӕндӕр патриотический организаци. Афтӕ фӕзындис идея саразын фӕсивӕдон организаци. Ӕмӕ иу ӕртымбыл стӕм, афтӕ стӕй бирӕ тымбыл кодтам, куы иу институт ӕртымбыл стӕм, куы скъолаты. Ӕмӕ сарӕзтам устав, сарӕзтам организаци, кӕцы схуыдтам Демократический союз молодежи ӕвзонгад. Ӕмӕ фыццагдӕр куыстам ууыл мӕ нӕуӕдзӕм азы куы расидтысты Хуссар Ирыстоны республикӕ, уыцы рӕстӕджы депутаттӕн сӕ срок фӕцис зӕронд составӕн. Мӕ хъуыди саразын ӕвзӕрстытӕ. Мӕ нӕхи сӕвӕрдта нӕ арӕзта закъон, виборты закъон нӕ арӕзта. Мӕ нӕ уагъта уыцы вибортӕ, уый тыххӕй мӕ нӕмыджы партийы руководстводи Хуссар Ирыстоны. Мӕ дохӕн фӕндон рахаста нӕ организаци, цӕмӕй саразӕм, бацӕттӕ кӕнӕм нӕхӕдӕг закъон, виборты закъон. Мӕ аразӕм сӕрды. Ӕмӕ бакуыстам, бахӕс кодтой мӕнӕн ӕмӕ ноджы Джусойты Родион уыдис, уый та уыдис председатель по идеологии, ӕз та по организационной части уыдтӕн председатель. Ӕмӕ бакуыстам ацы законмӕ, сарӕзтам закон о выборах, мӕ конституцийӕ дӕр иуӕд сарӕзтам. Конституцияшаг никӕмӕн равдыстам. Арӕзтам миӕт ӕркастыстӕм Францийы, Английы, идемӕ советон дуджы уый уыдис нӕмо тынг нӕуӕг, мӕ нӕмо сӕттӕ нӕ уыдис, нӕ уыдысты нодӕмӕ райсой ахӕм конституци. Нӕ уыдис компактный тхемӕ авд министерствотӕ мӕ нӕ уыди, бойкоттон бирӕ министерствотӕ мӕ авд сӕмӕ бюджет фӕкӕнай республикӕйы бюджет уый тыххӕй авд министерствотӕ мӕ хъуамӕ ма уыдаид. Мӕ фӕлӕ иууылдӕр цыдӕриддӕр хъуыдис, дӕн уымӕн по-моему, соответствовать кодта. Хӕстон дугмӕ нӕкӕсгӕ Хуссар Ирыстоны арӕзт цыд алыхуызон организацитӕ. Сӕ сӕйраг нысан уыд ӕддаг бӕстӕтӕм рӕстдзинад фӕхӕццӕ кӕнын. Фӕсивӕдон демократон организаци Ӕвзонгад активонӕй архайдта ӕрмӕст хӕстон цауты нӕ, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы ӕддаг ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы дӕр. Сарӕзтам закон о выборах, мӕ конституцийӕ дӕр иуӕд сарӕзтам. Конституцияшаг никӕмӕн равдыстам, фӕлӕ ашы законы куыстам сӕмӕ ауазӕмӕ выбортӕ ауазы Хуссар Ирыстоны. Сӕмӕ окӕнӕм дуртӕ уый тыххӕй нӕ бахъуыди саразын митинг, уыцы митинг ӕрсидтыстӕм адӕммӕ, сӕмӕ нӕм фӕкӕсы. Ӕмӕ адӕмимӕ куы схӕцыдыстӕм хицауадмӕ, нӕ хицауад отставкӕйы ацыди, загъта, мах ӕвзӕрстытӕ нӕ уыдыстӕм, фӕлтау сӕвзӕрстам отставкӕйы. Отставкӕйы ацыдысты, мӕндӕргӕнӕн нӕ уыди, сарӕзтам, сисот ӕртымбыл кодтам, мӕхӕдӕг ивӕд растдӕн, ӕмӕ сын основной пунктытӕ разырдтон ӕвзӕрстытӕн. Мӕ единогласно проголосовать кодтой нӕ депутаттӕ, мӕ именно уыцы законмӕ гӕсгӕ, цы закон райстам, уыцы законмӕ гӕсгӕ ацыдысты ӕвзӕрстытӕ. Депутаттӕ ивӕд равзӕрстой Туризы, Хъуылымбегты Туризы равзӕрстой хицауады сӕрдурӕй. Ӕмӕ нӕуӕг хицауад равзӕрстой, уыцы хицауадмӕ ӕвзонгадӕй дӕр бакодтой иу адӕймаг, дам, бакӕнӕнт ӕвзонгадӕй. Мӕ борвыстам Джусойты Родионы ушахишоодмӕ дӕр. Мӕ мохӕнта бохас ростом соростот законов виборох ваттом мел вибортыл дӕр бокусутмӕ дон цикмӕ бошеуд. Цикы хистӕрӕй Чочиты Борисы сывзӕрстой, фӕлӕ йыл в основном иуылдӕр куыстом ӕзонгоды лӕппутӕ Хъудалоты Лонджы уыди, Цъӕхилты Словик ӕз мӕхӕдӕг, мӕ ноджы бирӕтӕ. Тадтаты Вадим. Мӕ Шамӕй фадгуытӕ бакӕнӕм зӕрсты фадгуытӕ, уый тыххӕй зылдыстӕм иуылдӕр Хуссар Ирыстоны территорийыл Розни районтӕ. Ме аивад уже мах зыдтам мӕ змӕстытӕ уыджени, хӕст уыджени, цыма исты хъӕуы аразын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм Хуссар Ирыстон. Мӕ Знауырӕй куы расӕздӕхтыстӕм мӕ Тадтаты Вадиммӕ, федтам мӕ джы лесовозтӕ расайсыди. Мӕ зӕн бакӕс-ма, схуызӕн сӕгӕйдӕр тъангой хызӕттӕ куыд сты. Мӕ Вадим дӕр афтӕ. Мӕ дон эды хӕст куы уыдис сомихӕгтӕм, йӕ трактортӕй сарӕзтой танготӕ. Ма афтӕ ахъуыды кодтам, ӕри-ма, зӕгъын, нӕ хъуыды кӕнджыстӕм, мӕ зӕгъын, вкотисты фӕсӕвӕд, зӕгъын, джы махӕн танготӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты скуынӕг кӕнынмӕ Гуырдзыстон алыварсонӕй дӕр цӕттӕ уыдысты. Алыхуызон хотыхтӕй ифтонг бӕргӕ уыдысты, фӕлӕ сын нӕ фаг кодта хӕстон лӕджы удварн ӕмӕ ныфс. Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ та хъуаг ӕййӕфтой хотыхтӕй, фӕлӕ цӕттӕ уыдысты цыфӕнды уавӕрты дӕр сӕ фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Цӕмӕй сӕ цард ӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕхх знаджы азарӕй бахызтаиккой, уый тыххӕй ӕрӕвнӕлдтой хиаразгӕ хотыхтӕ парахат кӕнынмӕ. Ӕмӕ канд хӕцӕнгӕрзтӕ аразынмӕ нӕ уыдысты рӕвдз, фӕлӕ ма сын бантыст суанг танктӕ саразын дӕр. Нӕ цӕцӕгӕн куы рбабырстой зымӕджы гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ горӕт куы бачахстой, уыцы рӕстӕджы ӕз хъуыды фӕстӕмӕ ӕрымысыдыстӕм. Мӕ виппайды зыгътам лӕппутӕн, уфтӕ цӕмӕй фӕхӕццӕ кӕной уыцы дыууӕ тракторы вибромашинӕмӕ. Вибромашинӕ эдимӕ дӕр базыдтам, бакӕнын кодтам уым цехтӕ, фӕзырдтам кусджытӕм ӕмӕ хъуамӕ райдыдтой конкурсын уыцы тъанкъатыл цӕмӕй скусын кӕнын. Горӕтӕн ирдӕг уыдис, иуӕд нӕма гуырдзыйы къухы. Ӕмӕ фыццаг трактор кӕрсыдис, уӕд ын йӕхи сӕвӕрдта. Осы тракторырдӕм кусынмӕ домнӕй тынг ма фехъал уыд. Афтӕ домӕй сурыл сӕмӕй домдзӕн ропорано уыцы ӕфсӕйнӕгтӕ. Мӕ дом стӕй сомбон дарддӕр мӕ куыст кӕнон. Мӕ уый тыххӕй тиӕл афтӕ ахъуыды кодтон, ӕри-ма йыл ныффыссӕм, ӕфсӕйнӕгтӕ йыл ныффыссӕм. Йӕ проекторыл у фыццаг танкӕн куыста Козаты Руслан, уый дӕр организацийӕ уыди. Ӕмӕ йыл хъуыды кодтам шосын сороза мен я толщина еден ӕфсӕйнаг сыхсӕн ныффыссӕн. Ӕрбахастам уырдӕм крупнокалиберный пулеметтӕ ӕмӕ испитани фӕрстам, фехстам ӕфсӕйнаг кӕсы джохичини, шоссе джохичини. Ӕмӕ ахӕм хъуыды нӕм ссыди, мӕ дыууӕ слойӕ саразӕм. Ӕддаг слой сӕмӕй у 16 миллиметр, мӕ мидӕггаг та 10 миллиметр. Мӕ гыццыл ростовӕн се хсӕн уыдис, раздӕр зыдтой ӕримӕндонджы песок бакӕнӕм се хсӕн. Фӕлӕ тынг нывӕзолдойт, мӕ бинонтӕ нӕ физмӕлдойт уыцы Афтӕмӕй дӕр нывӕзол росыди 43 тонны куыддӕр росыди сӕвӕз ӕмӕ сыди тыххӕйты. Ӕмӕ йӕ сарӕзтам, афтӕ ӕртымбылӕй кодтам уыцы. Дыккагыл та Руслан загътон, зӕнӕриуыл мӕхӕдӕг бакусдзынӕн. Зӕнӕ хъӕуы гыццыл фӕрӕвӕгдӕр кӕнын. Мӕ йӕхи сой ма дзырдтон, мӕхи сой афтӕ сфӕндӕрдон кӕнут, смухӕндон, просто мӕнӕ дон нӕ Ирыстоны исты хурзӕй рсӕт, еттӕмӕ дон сфӕндӕр кӕнут уыцы. Ай дыккаг мӕнӕ нывты кӕсы, ай дыккаг тонг. Ӕмӕ фылдӕрыл куыстон ӕз в основном эд конструкторӕй, мӕхӕг нӕ псулы конструктортӕ, фӕлӕ дӕр Чеченийы основатӕ зыдтон. Ӕмӕ Тадтаты Вадим дӕр йӕ рӕстӕджы куыста Харьковский тракторный заводы. Мӕн йӕ нюанстӕ зыдтон ӕмӕ ныххуыс кодта уый дӕр. Родионовӕй схуыдтой адӕм сӕхӕдӕг, адӕм сыдысты, кӕд горӕты эти хӕсты не спримошалмӕ арыстомадмӕ уже цӕгоратӕй росырдтой гуырдзиӕгты. Фӕлӕ ӕддӕр одам шодымӕ ныфцын тынг бирӕ дӕтто одамӕн. Уый тыххӕй мӕ Адӕм сыдысты мӕ гъӕлмӕ каст мӕнӕ йын сырӕджи, мӕнӕ ирмӕ, мӕнӕ йын рокӕнджыстӕм. Ӕмӕ тынг стыр ныфс радта адӕмӕн. Сыдӕр частын куыста ноджыдӕр эдимӕ вооружениимӕ, сыдӕр мигӕнӕнтӕ дӕр арӕзта. Эн ушитон ма мохсарыстон. Амджи горӕтмӕ ӕрбахаудта четырехствольный пулеметтов та зилгӕ кодтой мӕ мӕнӕ терминаторы сыхызӕн ис пулемет йохӕ. Мӕ цӕ нӕ базыдтой нӕ скусын кӕнын. Мӕ сын сӕ стволтӕ иу учебный автоматтыл сывӕрдтой. Мӕ джыз базыдтон иу козаты шангомӕ болахсӕ кодтой, иу ничеротмӕ танкойл бакӕнӕн. Мӕ домӕ не скусын кӕнджыстут. Фӕлӕ нӕ зӕгъын скусын нӕ кӕнджыстам. Афтӕ бакуыстон, бакуыстон, базыдтон, куыд ӕй хъӕуы скусын кӕнын. Тугӕй куыстон 24 вольтӕй. Мӕ скусын кодтон. Мӕ тынг скорострельный уыдис, иу хӕсны мидӕг иу шостар ящик осыди нӕмгуытӕ, уый тыххӕй мӕ иу секундмӕ сӕз нӕмыг уагътон. Ӕмӕ фӕлӕ зото ахӕм наступление хъуыди мӕ фӕтӕрсын кӕнын, ахӕм цыдӕр крупный уӕд дзӕбӕх эффективен уыди. Бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ бахъуыд танк Родионовы йӕ хӕстон хӕслӕвӕрдтӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Знауыры районы карз тохты ӕдзухдӕр уыд раззаг позициты. Танк Родионов стыр ахъаз фӕцис ацы районы хъӕуты цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Ӕрбатыдтой Знауырмӕ. Ӕмӕ Знауыры бачахстой, дыууӕ белозыл ӕрбацыдысты мӕ фӕзырдтой Орикы ӕрбацыдысты доммӕ. Ивӕ досдзынӕн фыццаг нӕ фӕрӕзтой туй уырдӕм. Фӕлӕ дыккагыл скусын кодтам ӕмӕ дыккагыл ныччыдыстӕм Знауырмӕ. Уже адӕм дӕр уым стыр хӕс цыдис, иуылдӕр горӕты лӕппутӕ дӕр уым хӕссыдысты, фӕлӕ уже танкъо дӕр куы ӕрбацыдис, уӕд соступот кодтой гуырдзиӕгтӕ, сабилостӕ дӕр уым ныууагътой. Мӕнӕн адӕм загътой, нал ӕй ауадздзыстӕм. Ошитон комыл лӕут. Мӕ лӕппутӕ дӕр загътой, мохтон лӕуджыстӕм. Ирн чинскӕ уинын нӕ уыди мӕнӕм. Ӕрбацыдис уырыссаг лӕппу Сергей Хундисяну. Ордӕм ӕрцыди символ кӕимӕ службӕ кодта, ахӕм лӕппумӕ возӕгот ӕрцыдис, мӕ уыцы рӕстӕджы ӕрцыдысты ацы цаутӕ. Уфтӕ ӕриздомӕн уыджынӕн механик водительмӕ домыл сбодджынӕн. Мӕ уыцы Сергей нӕ уыдис, уыцы танкоискӕрӕг нӕ уыдис Сергей. Ӕмӕ уый нын баззадис уым Знауырӕн уыгътомӕ нӕ къорд ивӕд улифан куы сарӕзта фыццаг къордтӕ уырдӕм бацыдыстӕм мухтар. Мӕнӕ схуыдта мӕ улифан жужы айдам хунджени группа этome Jenny софта конспирирована. И том шаме ez танковый группа. Группа хистӕрызыдтӕн ӕмӕ стӕй дыууӕ дихы нӕм фӕсис. Иу Знауыры кӕсы къорд уыди лӕппутӕ, иннӕ та ам дыккаг тангаимӕ. Мӕ уый дӕр афтӕ состӕ рӕстӕгон фӕси, фӕлӕ нӕм стӕй ӕрцыдысты Зорӕй. Мӕн загътой Зор фӕндагдон, хъохъхъӕнӕн хъӕумӕдон, ӕримӕдон нын ӕй радтут. Стӕй Зорӕн радтон. Уыцы дыккаг кӕсы уый ноджы стырдӕр уыдис, махӕн цыдӕргъуызон устрашающий уыдис. Мӕ иу хаттӕй куратыл ракодтон. Ӕхсӕвы зӕгъынӕй уырыссӕгтӕ комендантский часы уыди, мӕ уырыссӕгтӕ уыдис дӕр подразделенийтӕм мӕ феной. Мӕ ӕхсӕвы хӕрхӕмбӕлд фестӕм уырыссӕгтимӕ. Иу командзуджаг войнитӕ уыди, мӕ куы федтой, мӕ сӕхӕдӕг зыдысты, фӕтарстысты. Мӕ Знауыры та йын иу цасдӕр хатты-иу мах рахсыдыстӕм Знауыры границӕйы рахызтыстӕм Эдырдӕм, Гуырдзыйырдӕм. Уым розӕджы тӕлӕуди дыууӕ билозы, фӕлӕ сӕхӕрӕдӕтыл хъуымӕ рохизӕмӕ. Дожохӕм цӕуырсыди сиухот нӕмӕ. Нӕ размӕ гуырдзиаг рогӕп кодтон, ӕлгъиты гуырдзиаг, хыл нӕм кӕны автомат, йӕ къух автоматмӕ централӕм. Мӕзӕн схабар росы гуырдзиаг шы кӕны. Мӕ дом не минутӕ скалдтой. Мӕзӕн куыд ын скодтой, кӕнӕн гуырдзиаг ӕмӕ. Нӕй дом, уый дӕр дом мухимӕ. Мӕ оказывается, это я усирун уыдис, ма афтӕ мӕн дом розница ирын дом фӕнды дом иу къухол кӕн фӕнды иннӕ къух. Мӕ дом зом шеры, мӕ дом чи набодот кӕныс дом уыимӕ хӕссын. Мӕ уыцы рон пустив лӕууыдис ирӕттимӕ. Мӕнӕ куы росыдыстӕм, ихот урта окуна югнечдыстӕм, уже корил роен дӕр фыццаг хъӕуты уже эттер ничего бозод исофтӕй фӕторсыст. Нӕ группой фылдӕр шыдис Виллисыл дӕр ма сарыстон, эт Виллисыл сывӕрдтон иу крупнокалиберный пулемет. Мӕ афтӕ искуыдӕм куы сыди, хъӕумӕ гуырдзиӕгтӕ хъӕу куы бочохсты хъӕутӕ искӕсы. Уӕд-иу сы Виллисыл сывӕрдтон медмӕ, сӕмӕй тохтӕр сӕмӕй Виллисыл сыдысты фылдӕр. Фӕлӕ тъонкъоты афтӕ крайних случаях наступление тетик шудысты. Фылдӕр знавр уыдысты нӕ къорд. Мӕ фӕлӕ иуырдӕм ссыстӕм вибромашина, ӕрмӕстдӕр мӕм игӕнӕнтӕ саразы противотанковый ружьетӕ сарӕзта, ракетный установкӕтӕ, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ нӕхи группӕйӕн сыгъуыдис, уыдӕттӕ-иу сарӕзтон мӕхӕдӕг. Стӕй уже фӕхицӕн сты фӕстагмӕ ын шостӕр лӕппуйы рохости Грийы группӕмӕ Тадтаты Вадим, мӕнӕ Игорь Битиев. Уыдон шостерӕй рахызтысты Грийы группӕмӕ. Мӕ дарддӕр уым та уже Грийы группӕйы уыдон райдыдтой минометтӕ аразын. Уже уым куы уыдысты, афтӕ. Фӕлӕ иуылдӕр уыдысты лӕппутӕ дӕр, уыдысты ӕвзонгадӕй. Мӕ афтӕ ӕвзонгадӕй бирӕ рӕсыдис. Ен ахӕм хъайтартӕ дӕр чи уыдис, чи рӕсыдис ӕвзонгады, чи куыста уыцы молодежный организацийы. Мӕнӕ уымон куы уыди Кожухов Юра, уый дӕр ӕвзонгад уыди в начале. Ахӕм Уыцы уӕззау азты хинӕйдзаг знагимӕ тохы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бахъахъхъӕныны хъуыддӕгты сӕйраг бынат уыд патриотизмӕн. Фӕлӕ ӕрмӕст патриотизмӕй знаджы ныхмӕ нӕ уыд фӕлӕууӕн. Тохы ӕмрӕнхъ хъуыд архайын политикон тыгъдады дӕр, ӕмӕ дыууӕ къабазы дӕр фау ӕрхӕссӕн нӕ уыд нӕ адӕммӕ. Дӕр туризы сывӕрдтой, иуӕд дӕр куыстон зокъӕтыл будӕттон цыдӕр инициативӕтӕ. Фыццаг хай будӕттон я 91 год, не, что фыццаг шоктӕ схуымӕ саразон республикӕмӕ. Джоди шыппор пункты. Фыццаг шамӕй саразуй всод Хуссар Ирыстоны. Дыккаг шамӕй нӕхи лӕппутӕ нӕхимӕ службӕ кӕнын, мӕ сӕ уырысмӕ ма рвитой, фӕлӕ нӕхимӕ службӕ кӕнын, в котисты фӕсивӕд мӕн бынаты уый. Мӕ ӕртыккаг та цӕмӕй уырыссаг это уырыссаг нӕ фӕлӕ советский это вооруженные силы это подразделение дӕр ноджы ӕрбакӕной мӕ вкотисты фӕсыдис, уӕд нын кӕмдӕрид у ӕххуыс уый. Фӕлӕ куыд базыдтам, йӕ хицауады радио уыдис, муфтӕ туристон дзыхъты Мохто никӕимӕ хӕссынмӕ хъавӕм, мӕ дом нӕ нӕ хъӕуы. Нын уыдис омынод, фӕлӕ нӕм уыди тынг бирӕ афтӕ раззагон адӕм. Ерын мӕнӕ кӕй кой кодтон, идеологин чи уыдис, Родик Джусойты, уый уыдис Бауманский фашист отличие, уыди дзӕбӕх экономист дӕр мӕ йӕхиуыл дӕр тынг куыста. Мӕ иннӕрдыги то мӕнӕ бирӕтӕ джиусы взонгодӕй хицауад дӕр куыстой, хоснен кодтой охамодӕн, куыд мӕнӕ Богиаев Суслан уыдис, Батрадз уыди, Пӕрӕстоты кӕсӕсты экономикӕйы министр уыдис уый фӕстӕ. Мохаммедтӕ мӕ куыстам, афтӕ нӕхиуыл дӕр куыстам, зокъӕттӕ дӕр ахуыр кодтам, иу рӕстӕджы правозащитные дӕйт кодтам, сарӕзтам, ныффыстам отчет эти тыххӕй о нарушении прав человека и осетинского меньшинства в Южной Осетии. Ӕмӕ уыцы это ӕрвыстам, уыцы ран стымбыл кодтам бирӕ документтӕ, рвыстам сӕ Хельсинский группӕтӕм, международный организациятӕм. Мӕ ардӕм нӕм стӕй уыдон фӕстӕ ссыдысты адӕм. Даже нӕ стӕй фӕхуыдтой международная конференция по правам человека ссыди Москвайы мӕнӕ. Уырдӕм нӕм фӕхуыдтой мӕ ивӕчыз хайадистон. Ӕмӕ мӕнӕн ивӕд кӕсы сӕттӕуди доклад мӕнӕ международный организациятӕ. Хай ранчы прямо ивӕчыдис колонизал Дома Союзов Москвы. Мӕ уым бошӕттӕ кодтам, ӕджы брошюра сарӕзтам бынаты ахӕм условитӕ, уыди тынг журналисттӕ. Мӕ брошюратӕ бошӕттӕ кодтам, сӕ иуылдӕр делегаттӕн афтӕ байуӕрста. Мӕ ивӕд афтӕ прорыв ошыдис информационный блокадӕ. Адӕмӕй базыдтой, сытӕ алы газеты дӕр уый фӕстиуӕгӕн мӕнӕ уыцы конференцийы фӕстиуӕгӕн уже алы ран дӕр миры Италиат, алы ран дӕр райдыдтой печат кӕнын мӕнӕ Южный Осетия сытӕ. Ивӕд монимӕ Ошыдысты саудорӕг устытӕ дӕр. Ӕмӕ уыцы семӕ баиу ис мӕнӕ эд кӕсы уыдис фыццагӕй нӕм сауджынӕй уыдис иуӕд эд Александр епископ Георгий ссис. Ӕмӕ уыцы саудорӕг устытимӕ мӕ сын афтӕ зӕгъын сауджынты уозынч мӕ зӕгъын ӕримӕ зӕгъын бакусӕм сӕмӕ уыдон дӕр божий саудорӕг устытӕ дӕр. Мӕ уыдон дӕр бакодтон. Мӕ конференци ссыди на уровне министров иностранных дел стран СБС ерын та УБС хуыйны. Ӕмӕ сӕ иууылдӕр федтой мӕ уыцы рон, гуырдзиӕгтӕ йӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр бакодтой, сӕхиуын дӕр нал фӕкодтой. Юнг сарӕзтам иуӕт международный организациятимӕ, куыстам Уӕрӕсе политикон организациятимӕ. Ӕмбӕлдыстӕм бирӕтимӕ, алы политиктимӕ дӕр ӕмбӕлдыстӕм. Ираны мӕнӕ известный политиктӕй бирӕтимӕ зонгӕ уыдыстӕм.